Nah, es solo un puntillo. Nah, es solo un punto de soldadura. Amigo mío, no te creas el Rambo de la soldadura. La importancia de usar la careta de soldadura es fundamental. Esas noches en la cama desagradables porque estuviste soldando sin careta. Que yo soy el primero, que a mí me ha pasado. Pero ¿sabes qué pasa? Que ya con el tiempo yo no subestimo la seguridad. Y da igual que te dediques profesionalmente a esto o que lo hagas esporádicamente. Soldar sin careta es la misma tontería que estar repasando o amolando sin una gafa de protección. Tanto si el jefe tiene prisa como si el cliente tiene prisa, te voy a decir una cosa. Detrás de ti hay un montón de soldadores. Tú aquí solo tienes 2 ojos. Cuídalo.